Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai, ya ten kaw na, March shata 15 ya, kap shata 6 ta 17, rumhpang shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Sinna ginwang ginjaw, Hukawng ginwang kata, Wara Zup mare hte Namsai mare kaw March shata 14 ya shani, Minse Tam Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw, mung shawa ni a dum nta 10 jan hpe wan nat jahten kau ya ai lam chye lu ai. Danai Lidu lam ntsa na Wara Zup mare hte Namsai mare kaw Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen gasat nbungli hte gap gasat ai hpang, Minse Tam Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw KIA hpyen hpung ni nga ai shara de lagaw lam hku na htu shadu htim gasat lung wa ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw nbungli hte shawng lahkawng lang bawm gap gasat nna, darung hte mung gap gasat ai sha n-ga, Minse Tam Pyithu Sit hpyen hpung ni lagaw lam hku htu shadu htim gasat wa ai hpe, KIA Pawhpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai re lam chye lu ai. Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw asak si sum ai hte hkra hkala ai masha law ai majaw, bai nhtang wa ai hta, Wara Zup mare hte Namsai mare na mung shawa dum nta, htinggaw 17 hpe wan nat jahten kau da ya ai re lam, lit nga ai salang ni shana wa ai re. Dai mare na mung shawa la wa ngan ni hpe mung, Minse Tam Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw hpyen rim lahkawn ai lam, galaw ai re hpe shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Jeyang hpyen dabang kata shanu nga ai mung shawa ni hpe htoi jenda ni kawn woi awn ai hte, March shata 14 ya shani, mungkan hka shi hka nu nhtoi masat hku nna, dabang kata na hka shi ni hkan san sen sangpan lam woi galaw ai hte, dabang kata maza woi hta ai lam ni galaw ai re hpe lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mung shawa ni hpe ndai zawn woi galaw ai gaw, mung shawa ni hka shi hka nu hpe chye makawp maga wa lu na matu hte, dabang kata grau na san seng sangpan lam hta chye na hkan sa galaw lu na hpe yaw shada nna woi galaw ai re nga nna, Jeyang hpyen dabang up salang kaba Hpau Re Brang Ja ya na zawn tsun ai re. Htoi jenda ni woi awn lam ai, anhte dabang kata na dabang amyu 10 hte dabang ramma ni lawm rai na ma ai, dai ni na hka shi hka nu masat nhtoi lamang hpe galaw la rai nga ga ai. Dai na yaw shada gaw, ndai masat nhtoi hpe, tinang a gara buga, anhte dabang kata sha n re lai, gara hpe mi nga timung, ndai zawn re hpe masat nhtoi, ndai zawn re hpe hka hte seng na, san seng sangpan lam woi galaw rai nga ga. Hka shi hka nu masat nhtoi san seng sangpan lam woi galaw ai hta, dabang kata shanu nga ai amyu 10 ni, ramma ni yawng marai 100 grup yin, shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, dabang up salang kaba shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.